O'n i jyst eisiau siarad mwy amdan Caerdydd ac amdan nes di dyfu fyny hyn. Oedd brawd yn nhad yr athro Jarman wedi symud i Gaerdydd i'r brifysgol, a dwi'n meddwl o Mawch yn nhad oedd yn oeddus i ddod llawr i Gaerdydd, ac yn wedi gael Pobl City yn y First Division pryd ni. Ond mi oedd canol y 50au yn gyfnod lle oedd nid y Cymru cyntaf, ond mi oedd yna dueddiad mawr i greu y bourgeoisie newydd yma mewn ffordd oedd yn mynd i ddigwydd, ac bythyn ni lawr a byw efo yr athro Jarman yn past Turton Gardens, tîm anferth, fi'n cofio hwnna, ac y Parc jyst i fas. A wedyn, ddaru ni symud i Brook Street yn Riverside, ac tŷ modern oedd wedi cael ei adeiladu ar ôl rhyfel, achos oedd wedi cael ei bomio, ac Riverside wedi cael ei bomio eitha. A Neville Street wedi cael ei, a Mark Street. A'r gyfrol yma fi'n sgwennu The Cold Stream and the Terrace. Cyfres o vignettes ydi o, a mae rhai o'r penodau maen nhw'n ffeithiol, hynny yw maen nhw'n cyfrolau am logistics y symud lawr ac yn y blaen. Ond ar un pryd mae yna penodau am yr ysgol Gymraeg Bryntaw, a wedi cael ei sefydlu yn y 50au, a'r capel Hill y Crwys, ac sefydliadau fel yna, a hefyd wrth gwrs o'n ni'n pryd yn teledu pan o'n i'n bachgen with the Land of Song efo Ivory Manuel, oedd y Poncana Children's Choir, a fiel chwaer i'r Cyfweliad a detholiad. Ac oedd hwnna'n brofiad achos oedd yn mynd mas yn byw bob mis o Gaerdydd, Hotri 7. Felly oedd y studio yn llawn o torion, cantorion, cerddorfa, anifeiliaid, plant, ac rhywsyd neu gilydd oedd yn gweithio. Ond yn hyrma pethau fel y sefydliadau fel yr ysgol, oedd yn llawer o bobl yn siarad Cymraeg yn Caerdydd ar pryd oedd Caerdydd yn eitha anti-Cymraeg. Ac waith am hynny, oeddwn ni ddim yn mynd i'r ysgol ar y bus, o'n i'n mynd mewn hen vans a oedden nhw'n defnyddio i ddosbarthu bwyd. A doedd ddim seddi yn y fe gwbl, so oedd 10 o blant yng nghefn y fan ma'n mynd fel eto rolio gwmpas. A toedd neb yn meddwl ddwy beth amdano fe. Dim y health and safety a dim i fel. Ond dwi'n cofio ysgol Bryntaw yn brofiad bryserus iawn, mae'n eisiau saff iawn yna. Ac oedd o'n Gymreig iawn ac oedd wedi cael chwarae pêl-droed achos yn y holl beth. Ac o'n i'n mynd i capel hefyd, ac oedd y capel yn debyg i'r capeli dros Gymru i gyd ar y pryd. Pan oedd pawb yn dod allan o'r capel, oedd dynion i gyd yn ei max rhyw, achos pawb yn ffag, pawb yn smoco, ti'n? Ac felly oedd tu allan i'r capel, oedd yn bwysig tach bron, a peth yn digwydd tu fewn, ti'n? Pawb yn siarad gyda'r gweinidog. Ac oedd hwnna, fi'n cofio, oedd y cyferio, oedd Mini Street, oedd Ebenezer yn Dre, a Salem yn Cantor, a dwi'n cofio ar y pryd oedd nhw gyd yn llawer iawn o aelodau. Siwr na hwnna ddoes air, ynddo fe? Ac hefyd oedd y Casablanca Club mewn hen gapel Cymraeg. Ac oedd hwnna'n rhywbeth o... hwnna'n weird. Achos pan ddaru nhw ddymchwel y capel, ddaru nhw ddarganfod cader eisteddfodol yn y festri. Reit. Chi'n mo, a dweud, waw, oedd wedi bod yna am blynyddoedd, so rock and roll i'ch ben nhw. Dwi'n cofio mynd i'r Casablanca pan o'n i'n 16 mlwydd oed. Lot rhy ifanc rili fynd i'r fath le. Ond oedd wastad croeso yna. O'n i byth yn teimlo bod y lle yn fygythiol. O'n i'n rili licio
sort of Loudon Square a ti'n meddwl, ar diwrnod doc, wel, mae yna, ond dyw e ddim yr un peth nawr. Oedd le, yn ôl y gyfraith, oedd e'n annibynnol oherwydd oedd y bobl oedd yn gweithio yna yn plismona lle, nid yr heddlu. Roedd y heddlu byth yn cadw o'n mewn. Felly, o'n i licio'r agwedd yna. Ond pan o un peth, pan o'n i'n ifanc, oedd Phil Maynard a Graham Hemingway oedd y band o'r enw Sun Also Rises. Oedd yn good band. Oedden nhw'n rhedeg folk club yn Charles Street, yn yr Estonian Club, Second Wave Folk Club. Nawr, oedd hwnna'n bwysig i fi, achos o'n i'n gallu mynd na pan o'n i'n 45, ac heb unrhyw broblem gan fy rhieni, ac yna folk. So, yn fyna nes i weld pobl fel John Renbourn, Bert Jansch, Martin Carthy, The Watersons, y bobl mae i gyd, oedd yn dod i'r clwb. So, oedd hwnna'n agoriaeth llygad mawr. Ac ychydig nes ymlaen, pan o'n i sgwennu barddoniaeth yn ifanc, dechrau sgwennu pan o'n i 15, a nes i gyhoeddi yn gyntaf yn 16, a wedyn ochr i tan o'n i'n 20, o'n i'n cyhoeddi lot. Ond mae fachgen, mae'n siŵr bod lot fawr o bobl yn nabod Peter Finch yw'n y beth. Peter Finch, wrth gwrs. Wel, dyn pwysig iawn, a bardd pwysig iawn yn sgwennu Saesneg. Cymro. Na bo. Ac Peter pryd hynny yn rhedeg Second Aeon magazine, oedd yn dod mas yn falle 6 gwaith y flwyddyn, sy'n siŵr. Ac nes i, o'n i o gwmpas wedyn ar y pryd, nath o ddechrau clwb wythnosol neu 2-3 barddoniaeth. The Marchioness of Bute. Now, oedd the Marchioness of Bute rhywle o gwmpas Boots. Oedd e'n y cefn, sort of cefn yma. Ac yna o'r uwch ystafell yna, ac oedd y clwb barddoniaeth. A ti'n meddwl, bobl weithiau yna 60-70 o bobl yn troi lan ac yn jyst yn gwrando ar bobl yn codi o'r llawr ac yn darllen i'n barddoniaeth. Ac yn nhw'n cael gwesteion. Fel Brian Patton a Jeff Nuttall a pobl oedd ar y scene pryd hynny. Ac hefyd oedd gyda nhw broadsheet, no walls broadsheet, just down mawr o bapur, there was a 9 cefn i'r up and comings, Ac, wel, o'n i'n meddwl oedd hwnna, o'n i'n gwybod pa mor dda oedd e. Oedd fi a Heather yn mynd lan, yn rhaid cael cyngerddau. Heather Jones, oedd ti'n mynd allan gyda Heather? Ac oedden nhw'n cael ymrwymiaeth o acts a'r bethau. Ac oedd pawb yn gwneud dwi'n i dar can, a wedyn dwi'n i dar can ail hanner ac yn blaen. Oedd y gig yma yn y Dre Newydd. Oedd teithio yn aros pryd hynny achos oedd pob man mor bell. Ac oedd ceir ddim yn mynd yn fast iawn, ti'n gwybod. Ac wrth i ni gyrraedd y Dre Newydd, a ni weld poncho, gitar, het. Ac oedd e jyst yn edrych, waw, ti'n gwybod, y Clint Eastwood. Ac dyna pryd ar ni gwrdd, 1968 oedd hi, Tachwedd. Ac erbyn Ionawr, Chwefror, y blwyddyn nesaf, o'n i lawr yn sgwennu cynnig o'r fe. Cyn y bar mewn, o'n i'n sgwennu efo fo ar gyfer peth maes i bethau drwy'r mwg, oedd y rhaglen sgwennu 8 can. Oedden ni'n galw fe'n opera werin neu rhywbeth o la. Ond mi oedd yna narratif y peth, ond cynnig fel mwg a rhedeg fi'n mynydd, cynnig rhywbeth gallu ddod. Cynnig ffantastig. Ie. Cynnig fel a hefyd oedden ni'n sgwennu geir Cymraeg, brawd Rhodini ac Tara Dristwch a bethau fel hyn. Yna, oedd Mike Costa yn chwilio am outlets i wneud arian ychwanegol. Ac felly, oedd yn edrych ar faint o arian oedd y gael ar y scene Cymraeg ac yn y blaen. Ac oedd yn meddwl, wel, beth am i ni
i wneud trio, allan ni gael gigs fel unigolion, a cael gigs gyda'n gilydd, ti'n fawr. Ac i feddwl, oedd Barry Menyn yn cael arian da pryd hynny. Gwrs. Amazing. Eto, oedd o'n brofiad da, ti'n fawr. Ac erbyn Barry Menyn orffen, o'n i well into it, a oedd yn mwyaf into it, achos o'n i'n gwybod pryd hynny bod ni sy'n disgrifennu cynnig o'r a o'n i'n cymryd yn llawer mwy dwys nag oedd Mike, a fe dim bach o joke i Mike, ti'n gwybod. Ond o'n i'n gweld i le byddai rhywbeth o'r gallu mynd, a os chi'n dechrau sgwennu cynnig yn iawn, ti'n gwybod. A dwi'n iawn i feddwl, oedd y ti yn y studio pan oedd Hugh Jones yn recordio dŵr. Nes i lan, o'n i'n ffrindiau gyda Hugh Jones yn y cyfnod yna. Oherwydd o'n i'n cwrdd ar yn yr aelwyd, os oedd Heather Jones yn canu yn aml iawn oedd Hugh Jones yn canu hefyd, ti'n gwybod. Ac oedd e ar un label taldisg a da fi yw yna Heather. Oedd yn siarad lot am moderneiddio canu Cymraeg a cynhyrchu Cymraeg, safon dechnegol yn holl bwysig. Ond oedd e'n bachgen oedd yn gallu gwireddu pethau, oedd yn gallu cyflawni pethau. Yn ar y deg o'n i'n meddwl, falle, so yna i drio recordio i weld beth yw'r. Ddari y bachgen yma, Phil Maynard, o'n i'n sôn am o'r Pobl Club. Efo fo nath dywys fi a ffeindio'r cerddorion ar gyfer y sesiwn gyntaf, lle wnaethon ni 400. Ac dyna lle gwrs i a bachgen o'n nhw Geraint Watkins. Geraint Watkins, ie. Amazing. Ie, nes i weld Geraint Watkins chwarae gyda Van Morrison. Ie, a Bob Dylan. Ie, a boi anhygoel. Ie, so yn yr ail sesiwn o gofaith Mae'r Garwydd, ddari Phil troi lan efo'r boi yma, efo gwall hir iawn, a gitar a titio dde. So na lle gwrddys i a titio gyntaf. Roedd e'n neud oedd e'n chwarae at 5 o gynneuon, a slai gitar a pethau. A wedyn ar ôl hynny, ddes i yn gyflym iawn, ddes i nabod Titch. Oedd a lot, mewn cyfnod byr o amser, oedd a lot wedi digwydd. Ac oedd pobl fel television, Patti Smith, Talking Heads, bandiau fel hyn. A New Wave o America. Ie. A ddech chi'n gwrando ar y fath na. Ie. A ni wedi cael Jonathan Richman hefyd, Modern Lovers. Wel, na beth oedd yn wahanol amdano chi, i fi fel fan ifanc, oedd yn ymwybodol o punk a New Wave a'r bandiau American yn wedig. Oedd beth oedd y ti'n neud a wedyn oedd chi wedi cychwyn y cyngeneddwyr. Oedd e'n teimlo yn hollol wahanol i'r pethau Cymraeg eraill oedd yn mynd ymlaen. Oedd e'n fwy exciting rhywsut i fi yn yr arddegau. A dwi'n cofio dod lawr i Gaerdydd, cos dim o Gaerdydd ydw i'n reiddiol o Gaerffili, jyst i 20 munud i ffwrdd, ond byd gwahanol rili, cymoedd. Ond byddwn ni'n neidio ar y tren, dod lawr i Gaerdydd ar gyfer cerddoriaeth rili, a Caerdydd Geraint Jarman oedd y Caerdydd yma i bob pwrpas, oedden ni'n gallu mynd lawr i Butetown ac yna reggae ymlaen, neu oedd ti'n oedd yna gigs fel oedd ti'n sôn dros y lle, a mynd i chapter, beirdd. Oedd yna rhywbeth exciting iawn yn mynd ymlaen. Oedd chapter yn dda hefyd, achos oedd yna band yn chwarae yn y bar. Ac bron bob nos yn y rhywbeth o hanol arno, so oedd e'n le da i hongian o gwmpas. Ac ti'n mwyn, yn gysgu lot. Y peth efo taxi tywyllwch yw y 4 can, bourgeois rock, y dyn oedd hoffi pornography, taxi tywyllwch ac ambulance. Y 4 can yna oedd y cyneuon, oedd
mwy na'r cyffredin os ti'n oedd yn agor lan stael fi. Achos ar ôl, just ar ôl wneud hwnna, a pethau fel dysgol y barbariad a Ethiopia Newydd a methu ddargwys yn dod. So, yn credu na yr album yna, Taxi, yn hynod bwysig o ran ein datblygiad ni a ffordd ydym wedi fynd. Oedd ar y pryd, i weddill Cymru, efallai, yn wedi, lle oedd y sîn Gymraeg, oedd e'n wledig iawn, neu y gogledd, neu beth bynnag. Oedd Caerdydd rhywsut yn le drwg iddyn nhw, oedd yn Babylon i lot o Gymru. Ti allan i Gaerdydd, dwi'n meddwl, a i fi oedd e'n lle really exciting, cos o'n i yn cymoedd, a oedd yna pobl o dros y byd i gyd yna, a hefyd Cymru Cymraeg oedd yna peth exciting. Studio Stacey Road nes i defnyddio gyfer gobaith a Taxi. Bachgen o dyn o'r enw Des Bennett, ac oedd e'n ffantastig. Wel, fe nes recordio Clystia Cwn. Yn Stacey Road, ac dwi'n cofio mynd i Stacey Road, nes Geraint Jarman recordio. Ac oedd e'n defnyddio Cymru ma o Burnley o'r enw AMS, a dethon nhw yn reit fawr wedyn. Oedd yn neud delays a reverbs. Ac oedd gen nhw peirianwaith yna i tywod. Oedd Taxi ar 16 track, so oedd hwnna naid fawr. Ond y bandiau reggae, really da. Ac o'n lot o bandiau reggae o Jamaica neu o Loegr yn chwarae. Weles i Aswad, weles i Gregory Isaacs, weles i Black Uhuru. Yr holl bandiau yma yn chwarae, Top Rank. Mighty Diamonds. Culture. Tapazuki. Oedd e'n supportio Smith, un o'r gigs orau i fi weld yn y mewn. Yn 1980-81. Ble fos hwnna yn y Top Rank? Oedd e'n ffantastig. A ni wedi cael ban o chwarae mor uchel. Oedd e'n blinking great hwnna. Nes i ddysgu lot gen hi. A ni'n licio hi lot. Sut ti'n meddwl bod pethau dyddiau hyn yn Gaerdydd felly? Ydyn nhw wedi newid ar gorau ar gwaith? Mae'n wahanol iawn, lle mae'n wahanol. Dwi ddim yn nabod Caerdydd nawr fel oeddwn ni. Mae hynny'n amlwg achos dydy lot o nhw ddim actually yna. Oedd y Caerdydd o'n i'n nabod yn post-industrial. Felly oedd lle efo gwaith dir, pobl mewn capio, mynd rhoi beiciau i gwaith. Lot o gyddorion yn gweithio yn y gwaith dir, oherwydd oedd yn arian da, ac oedd y continental ships, oedd yn gallu gwneud gigs a swapio ships a bobl. So, mae'r hen Gaerdydd, wrth gwrs mae wedi mynd, a dwi ddim eisiau bod yn sentimental amdano fe, ac yn betumenaidd amdano fe. Ac dyheu am yr hen oedd e. Ond mae pethau, fel oedd J.R. Jones yn dweud, mewn bywyd chi'n gadael pethau, a wedyn mewn bywyd mae pethau'n gadael chi. Ac dwi'n meddwl bod hwnna'n wir iawn.